La Mancha caminaba l'arrieru. Buen zapato, buena media, buen bolsillo con dinero. Que arreaba siete machos, ocho con el delantero. Nueve se podía llamar con el de la silla y freno. Al dar la vuelta a una esquina, siete ladrones salieron. ¿A dónde camina el mozo? ¿A dónde va l'arriero? Camino para La Mancha con un recado que llevo. A La Mancha vamos todos como buenos compañeros. De los siete que aquí vamos, ningún llevamos dinero. Por dinero no afligirse, alante mis compañeros, que llevo yo más doblones que d'estrellas hai nel cielo. Allegaron a La Mancha, pidieron vino y bebieron. Sacaron siete cuchillos pa matar al mozo arriero. Sacó el arriero el suyo, que brilla más que l'acero. De la primera embestida, cinco cayeron al suelo. Los otros dos que quedaban a la pata se valieron. La tabernera daba voces para que acudiera el pueblo, no por las muertes que había, por el vino que bebieron.